Pada video kali ini saya akan membahas bahaya makan permen berlebihan. Permen adalah camilan yang banyak disukai anak-anak hingga orang dewasa. Tiap orang punya permen favorit yang berbeda-beda. Namun, tahukah kalian kalau mengonsumsi permen secara berlebihan dapat bisa menyebabkan berbagai masalah kesehatan? Tak cuma dapat merusak gigi, camilan manis ini bisa meningkatkan risiko berbagai penyakit serius. Inilah macam-macam bahayanya. 1. Penyakit jantung. 2. Kanker. 3. Meningkatkan risiko jerawat. 4. Meningkatkan risiko depresi. 5. Memicu obesitas.